Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Buangi ihonya yang mulia para habaib, yang mulia para habaib dan para syaraif, mobil khusus yang berada di atas pentas di sebelah kanan ulun, yang mulia Al-Habib Anis bin Salimin Balghaith. Di sebelah kiri ulun bahalat lawan guru Al-Habib Mahmud Bahashim. Di belakang ulun nang baju hirang Al-Habib Firdaus Bahashim biblah Bahashim juga. Ada lagi Habib? Ada lagi? Ada nih Habiban nih palsu namanya. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semua yang berhadir dalam kesempatan acara malam hari ini, wabil khusus kepada ayahanda pengasuh ini pondok pesantren, kepada semua yang berhadir, hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita barataan selalu dalam cucuran rahmatnya Allah, selalu kita berada di dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah malam hari ini ditakdirkan oleh Allah berkumpul di tempat ini untuk bersama-sama bersilaturrahim, bermuwajahah, bertatap muka, sekaligus kita ikut andil memberikan sebagian dari titipan Allah untuk dikembalikan ke jalannya Allah. Alhamdulillah, ditakdirkan Allah kita berkumpul dalam keadaan cuaca yang cukup mendukung, walaupun tadi sudah diguyur hujan. Kada apa-apa, yang penting wayah ini jangan hujan. Alhamdulillah, teriring pula salawat, beriring salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Malam hari ini acara yang dikemas oleh pihak pondok pesantren adalah acara untuk pencarian dana pembangunan asrama pondok pesantren ini. Maka intinya sebujurnya kita bercari dana aja. Ibarat ceramah kadede ada apa juga. Cuman kada lengkap lah, kada ada ceramah. Modelnya toh kada lengkap. Sebujurnya ulun nih ngalih pian ceramah di pekan amal nih. Orang saprah amal nih paling ngalih ceramah. Kenapa maka ngalih? Sebab para ustadz itu diuji dengan ucapannya. Jadi kalau inya kada sanggup mengamalkan, buat apa mau ucapkan? Malam pekan amal mengajak orang lain untuk menyumbang, ustadznya kada nyumbang. Ini kan aneh ngarannya. Makanya paling ngalih di ceramah di pekan amal nih. Ini langsung praktek, teori langsung praktek. Nah maka marilah kita sabaratan ikut andil. Ulun insyaallah 4 andil, guru-guru yang lain 4 andil, pian 4 andil barang sedikit. Walau kada banyak kada apa-apa, yang penting ada 4 andil. Jangan parai lalu. Harus ada 4 kayak itu nah, barang sedikit. Karena setelah ini kita lanjutkan, dan selendang yang ulun pakai insyaallah ulun tinggal. Sediakan duit Anda. Amun hingga 3 juta kada malabuh.
Hitungnya duit lu berkumpulan. Berkumpulan itu. Inggih insyaallah nih ditinggal sorban yang cukup sering ulun pakai untuk kemana-mana. Jadi ulun tinggal di sini tujuannya untuk dilelang. Insyaallah duitnya disampaikan kepada pondok pesantren. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di dalam kita mencari dana tentunya diperlukan sifat pemurah. Ketika Allah menitipkan sesuatu kepada kita, kita dituntut jangan memalarakan sesuatu itu. Ada kita ini kadang-kadang ada belempu nang menitipi Allah Ta'ala nang memalarakan kita mudil aneh orang ini potongan nang memberi Allah Ta'ala tapi kita nang memalarakan, kan lucu jadinya. Hartanya ampun Allah, rezeki nang dititipkan dari Allah tapi kita memalarakan seakan-akan itu ampun kita. Ini lucu ngarannya. Nah makanya malam hari ini yang paling penting, marilah ketuk hati kita masing-masing, buka hati masing-masing untuk meletakkan sifat pemurah di dalam hati kita. Orang yang memiliki sifat pemurah itu disebutkan oleh baginda Nabi SAW, as-sakhiyyu qaribum minallah, qaribum minal jannah, qaribum minan nas, ba'idun minan nar. Orang yang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan surga, dekat dengan manusia, jauh dari neraka. Sebaliknya al-bakhil, orang yang pemalar, qaribun ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, ba'idun minan nas, qaribum minan nar. Orang yang pemalar jauh dari Allah, jauh dari surga, jauh dari manusia, parak lawan neraka. Orang pamalar tuh kadije dan katujunya ha. Pian sudah bisi kawan pamalar, awak terus palarnya. Inja kada mau keluar betnya dalam kantong. Itu orang pamalar mu kawah, malar beturang betureng di palar. Itu orang pamalar tuh. Bah, ngalih banget pian bakawan orang pamalar. Makanya mun takawan orang pamurah satu nikmat yang luar biasa pian. Nah maka ketuklah hati kita masing-masing. Sadar diri aja, mau hendak parak lawan Allah, hendak parak lawan syurga, parak lawan manusia, manusia ketujuh, dijauhkan daripada neraka, harus kita jadi orang nang pamurah. Bahkan disebutkan di antara ciri Allah Ta'ala menjadikan seorang itu wali ada dua. Salah satu dari dua disebutkan yaitu berisi sifat pemurah. As-sakha, sifat pemurah. Allah kadapacang menjadikan orang wali, ma ja'alallahu waliyan illa bis-sakha'i wa husnil khuluq. Allah tidak akan menjadikan seseorang menjadi wali kecuali memiliki dua perangai, pemurah dan tidak pemarah. Orang jadi wali itu rata-rata itu pian. Bila hendak lakas jadi wali, amalannya pemurah, kada pemarah, kada pamalar, kada penyarikan. Pokoknya orang ini sosial, kada pamalar pian hidupnya. Masya Allah, kita kalau tetamu orang kada pamalar tuh luar biasa benar pian. Luar biasa banget. Ulun pernah menemukan ada orang sugih. Orang sugih ini beliau memang nasibnya mujur. Ini jurang sekolah nasib tuh kadada pian. Sekolah nasib tuh kadada. Biar ijazah satu yok mun nasib sial, ya sial. Biar kada be ijazah dasar nasib untung pada jakian sidin. Ada beliau nih orangnya berpendidikan tambah nasibnya mujur. Sidin bisi kuitan sukih. Waktu kuitannya meninggal dunia, beliau dapat warisan emas 9 kilo. Mak dibinian. 9 kilo dapat warisan emas 9 kilo. Imbah itu pulang tapa bini lawan orang sugih. Babaya mintuha hendak mati bawa siat, anakku sabarataan toko dan semua harta kusarahkan lawan ikam. Dapat hibah dari mintuha, tambah sugih, tapi orangnya pemurah banget pian. Kalau sudah urusan agama itu kada salang digami-gamit sidin batakon seorang. Bila melihat orang mulah masjid, apa ya nang kurang je sidin di masjid nih. Wasinya je nang kurang berapa parlo? 500 bilah aku berataan. Itu sidin. Ini orang sugih nampak patut dicontoh nah.
Ada salah satu daripada kakak perguruan ulun punya pondok, beliau waktu membangun musalla itu wasinya tuh kada lalu kawa menukar. Kayak apa hendak mencagatakan bangunan, wasinya jangan kau nukar. Berjalan sidin melihat pondok ke guru jar, inggih aja sidin. Perlu berapa ratus kayak itu wasinya. Ulun guru ai samuaan. Karena bila kurang bepadah aja pian. Ulun semuanya nyaman banget pian. Dilanggar di kampung buruk benar. Rakai aja sidin. Aku separuh. Kan kayak itu sidin lah. Rakai anggarakan dananya berapa miliar, aku separuh. Nyaman aja orang sugih nang kayak ini. Mungkin kita ditakuni rakai kah? Rakai. Nyuruh marakai wara. Ngini aja kepang. Dan kita atau urusan marakai nomor 1. Ada sidin kada rakai aja sidin, aku separuh. Nyamannya orang sugih nang kayak ini lah. Masya Allah pian. Jadi kita melihat orang sugih nang kayak itu behiri. Ini orang sugih nang patut dihiri pian. Ada juga orang sugih nang kita temuakan pemurahnya luar biasa. Lawan agama, menyambut tamu itu kalau sudah habaib datang, tuan guru datang, disediakan fasilitas. Kamarnya itu lebih mewah daripada hotel. Hotel je kada suah tetamu nang kayak itu. Kamar sidin lebih mewah daripada itu. Ayo sidin kayak itu, sidin menjamu, belum lagi makanan disiapkan macam-macam. Ciki-cikian ada di kamar. Megesan apa? Kopi, teh, macam-macam lengkap diandaki dalam kamar. Kulkasnya, dispensernya. Mesin cuci itu kada boleh diandaki. Baju pian ulun jam antarakan ke laundry. Nang kayak itu sidin bujur-bujur malayani. Bahiri pian het orang sugih nang kayak ini. Itu patut ditawasuli ento. Supaya sugih juga seorang. Tapi niatnya jadi orang sugih supaya pemurah nang kaya sidin. Nah, maka dari itu ketuklah hati kita. Jadi orang pemurah lah kita belajar. Malam hari ini jadi orang pemurah. Ada satu cerita, Bahari. Dikesahkan, ulun pernah mendengar ini kisah. Waktu itu ada orang di kampung ini pamalar banget hidupnya. Saking pamalarnya orang ini kada suah tadengar bersedekah. Pamalar benar. Tiba-tiba suatu hari ada pengemis datang ke rumahnya. Si pengemis ini datang meminta supaya diberi makan karena jar pengemis aku sudah beberapa hari kada makan. Hari itu kebelujuran si pamalar ini maulah wadai roti tapi hangit. Maulah wadai tapi hangit. Akhirnya ngarannya si pengemis adakah makanan di sini? Ulun hendak minta. Ujar sidin, ada ngelah kau ambilakan hangit. Jakanya kada hangit kada berikan nya. Tapi karena hangit diberiakannya lawan si pengemis tadi. Lihat pian. Ketika sidin memberikan roti hangit tadi bang, nang hirang latat gitu nah. Hangit. Hangit hirang latat tadi bang. Diberiakan lawan si pengemis itu. Sekalinya sidin nang pamalar tadi mati. Babaya sudah maknya kisah tuh kayak itu. Hendak mati eway ini itu mata. Ngarannya gini kisah. Kena hendak menghidupakan gini kawai juga. Nah, mati hari itu mati kisahnya sidin. Lalu dalam kubur dilihat oleh orang yang kasyaf. Waktu di dalam kubur, nah malaikat hendak memukuli. Siap, ini orang pamalar nih pantasnya dipukuli dalam kubur. Siap malaikat hendak memukuli. Tak, udah hendak siap. Sekali malaikat hendak memukuli. Tak, hendak mencambuk. Tes, ada nama nangkis. Hendak dicambuk lagi, tes, ada nama nangkis. Sekali ditihi malaikat nama nangkis, wara wadai na hangit tadi. Aja malaikat wadai hangit kau menangkis cambukan kung ini kayak apa kisahnya nih? Dicambuk lagi oleh malaikat, datang lagi roti hangit tadi. Sampai akhirnya si penghuni kubur itu pun kada jadi disiksa, kada jadi diadab, hanya dengan bersodakoh wadai hangit. Wah mungkin itu guru ku sangat hangit malam ini hanya kulilang itu hungang ngarannya. Menang hangit aja bisa nyalamatakan apalagi nang baik kayak itu pahamannya entan memaham tuh sesuai ucapan guru ujarnya mau nang kayak itu. Wala taqrabuz zina, janganlah mendekati zina. Berarti gawi boleh aja itu orang hungang ngarannya.
Mamaraki aja jurang kada boleh, apalagi nggawi ya apa kisahnya, maka boleh menggawi. Kada adalah ko jar wala taf'alu, kada adalah ko perintahnya jangan engkau perbuat zina, kada ada kalau tulisannya wala taqrabu. Iya kada pintar ngalih orang kada pintar tuh ngalih pian. Nah, roti hangit aja bisa menyelamatkan berkat sifat pemurahnya itu. Bisa pian bayangkan, pian mengeluarkan harta pian untuk pembangunan pondok. Pondok ini tempat orang-orang baik, jelas kebaikannya. Di sini dikaji ilmu, di sini dibaca amaliyah macam-macam, digawi amalan itu dan ini, jelas duit kita bermanfaat untuk kebaikan. Para ulama kita mengatakan, kalau Anda ingin mengetahui apakah status uang Anda halal atau tidak, lihat kemana Anda menggunakan uang Anda. Kalau duit seorang digunakan gasan maksiat, berarti duit itu insya Allah haram. Berarti kita baulihan tuh dari jalan yang haram. Oh, tiba-tiba kita nih hati tergerak, hendak bermaksiat, pakai duit itu, berarti duit kita tuh jadi tanda tanya, Bian. Bisa jadi duit kita itu hasil dari yang haram. Kalau hasil dari yang halal, insya Allah penggunaannya ke tempat yang halal. Nah, maka pian rasakan duit pian itu digunakannya kemana. Kalau pian kawa membantu pondok, berarti jelas untuk kebaikan. Insya Allah duit pian itu halal. Nah, makanya malam hari ini ulun mengetuk hati kita berataan supaya kita jadi orang pemurah. Jangan dipalarakan hidup di dunia cuma satu mat. Nang dipalarakan ampun orang jua. Ampun Allah Ta'ala nang dipalarakan bapak bahimahimat malarakan. Hidup jadi orang bakhil kada nyaman, apalagi jadi syuh. Bakhil itu pamalar lawan orang. Amun syuh pamalarnya parah lagi pada itu. Lawan bini pamalar, lawan anak pamalar, lawan orang lain udahnya. Ada lah manusia kayak itu. Ada, mah akun cari Ada manusia yang kayak itu, ada pian. Duit betabala dalam kamar. Saking banyaknya duit, limpas tabala itu nah. Tapi hari-hari pamakan paling harat hintalo hayam ras. Paling harat toh. Kaduan nih larang pada nginto. Di salah-salahnya lain pada hintalo iwak karing sapat. Itu gen pagetan gulunya. Saking pamalarnya hidup. Mencikok liur hendak makan ayam panggang dua ninukar. Mencikok liur hendak nukar lamongan dua ninukar. Sayangnya duit aja. Jangan ditabung. Tabung hasil itu umuran. Duit itu hanya pian tahu manfaatnya tatkala sudah keluar dari kantong pian. Kalau duit masih di kantong pian, pian belum tahu duit tak ampun siapa. Bisa jadi duit itu rezekinya maling. Bisa jadi duit itu rezekinya perampok. Atau duit itu rezekinya siapa-siapa, kada tahu. Tatkala duit itu sudah keluar pada dompet, keluar pada kantong, hanya tahu. Nah malam ini nah duit pian tak keluar, pian sahotakan kawadai. Pian sumbangakan, berarti jelas duit pian ini untuk andil, untuk menanam saham gesan di akhirat. Ada kejelasan. Selama masih dalam kantong belum jelas statusnya. Ini rezeki siapa? Bisa jadi rezeki orang di jalan, bisa. Rezeki jablay mau juga. Apang lalu bilang 20 meter ada, 20 meter ada. Maka siapa milih barangnya deh? Kayak apa aja hendak barangnya ada. Biasa kan lewat tengah malam gitu jam 1 jam 2 tuh nah raminya kilap-kilapan lampunya nih. Raminya kada mudilnya. Mesawat aku singgah betubat sawarongan to. Nanti ya. Ndak mau tangi si Din. Langsung beles. Ya lah ramle lah. Ramle. Santai aja kita. Ya Allah. Bisa. Bisa jadi tadi rezeki jablay atau rezeki siapa bisa jadi kita kada tahu. Nah makanya bila Allah menitipkan kita gunakan ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada manusia itu nang syuh pian lah. Syuh. Lawan orang lain pamalar, lawan diri sendiri pamalar, lawan anak pamalar, lawan bini pamalar. Ada. Hari Jumat aja kada pernah sembahyang baju normal tuh kada suah. Paling harat hari Jumat tuh coblos nomor 2. Sembahyang baju partai. Ya apa kisah? Bila kada baju partai bertulisan sekali semprot langsung mati.
rundep belakangnya. La ilaha illallah, hadiahan rundep dipakai gasan Jumatan. Awak sugih. Ini orang dibungulani oleh dunia. Dibungulani dunia pian. Hah, kada kisah ya orang nangka ini kayak namanya sal sampai dalam kubur. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Telah melalaikan kepada kalian oleh bermegah-megah, bermewah-mewah, menumpuk-numpuk. Hatta zurtumul maqabir, sampai masuk ke dalam kubur hanya sadar kena mana duitku nang banyak semalam. Kenapa aku kada gunakan? Kayak apa kayak ini kisahnya? Nepe lagi. Kayak apa lagi hendak bebulik? Orang sudah tabuat situ dia nambah buliknya lagi. Karena ibarataan untung benar usah tabulik pian. Ada nang tabuliknya lagi bila sudah tabuat, iya dah. Diam lagi seumuran situ. Suah lagi bebulik ke atas. Coba kan bebulik ke atas gigir orang. Hanya semalam jurang mati bangun pulang bukahan orang. Ada pacang orang wani mahadeng. Makanya hendak beramal tuh lagi hidup, hendak nyumbangkan duit tuh lagi hidup. Mun sudah mati maharapakan anak mau wakapakan tuh lain urusan. Bila sudah mati seorang betinggal harta itu ampun ahli waris, lain ampun pian lagi. Nang ampun pian rahat hidup. Itu ampun pian. Mun piannya sudah mati, kena bisa ikak anak mau wakapakan kena menyodokahkan atas nama aku. Belum tentu itu ampun ahli waris. Bila sudah dibaginya waris, inya ada syukur. Lalabihannya inya menyumbangkan syukur, inya kada-kada ahli waris ampunnya. Itu sudah mati, makanya hendak beramal tuh lagi hidup. Dengar kata lenga. Hendak beramal ini lagi hidup. Sudah mati dah kau lagi beramal. Putus berataan bila sudah mati itu. Bila sudah mati itu paget berataan, sembahyang parai, bersedekah parai, puasa parai, berataan parai. Itulah Nabi madahkan idza mata ibnu adam wa fi riwayatin idza matal insanu in qata'a amaluhu illa min salas. Apabila mati manusia putus berataan amal kecuali 3. Ada 3 nang kada pagat, sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salih yad'u lah. 1 disebut oleh Nabi sadaqatin jariyah, sedekah yang terus mengalir pahalanya. Ini bermacam-macam versi. Bawakop, basodakoh, ataupun sejenisnya disumbangkan untuk kebaikan. Ini terus pahalanya mengalir. Pian menyumbang, orang molah pondok, jalan terus pahalanya. Mati depian pahalanya jalan. Itu untungnya. Ada orang molah masjid, pian umpat, jalan terus pahalanya. Pian mati sudah nah, tapi pahalanya menggelulung datang. Nah kayak itu terus datang. Kada kisah tuh pang, nyamannya dalam kubur nah memutiki wara lagi nah nyaman benar pian. Nyaman, ini makanya orang sugih ini nah nambah duit berduit, keluarkan duit, sumbang akan duit, gasan kebaikan. Maka itu orang, kada ada amalan orang sugih yang paling abdol kecuali menyumbang. Orang sugih jangan terlalu banyak manasbih. Nah manasbih itu orang sakit aja. Itu nah cocok. Tapi guru aja aku hendak marah, tapi nyumbang lebih banyak daripada tasbihnya. Itu amalan orang sugih itu nyumbang paling bagus. Ini orang sugih, aku udah banyak aja bersalawat dosa lagi nyumbang, nah luput. Amalan pian paling abdol tuh pian mengeluarkan harta pian. Itu orang-orang sugih. Amun nang kada tapi berduit, ala kadarnya bersedekah, tasbihnya banyak, salawatnya banyak. Ayo wae. Amun orang sugih nih duitnya aja nah lakas sampai kepada Allah Taala. Lakas sampai kepada Rasulullah berkat kesugihannya. Ada cerita di zaman Al-Habib Abu Bakar Adni, Sahibul Laban. Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus, Abah Sidin Abdullah Al-Idrus, Gutbul Mala. Beliau lebih masyhur Al-Habib Abu Bakar Adni karena diam di kota Aden. Ini Sahibul Laban ini pian. Sahibul Laban itu artinya orang yang memiliki susu. Kenapa disambat susu? Memiliki susu karena Sidin bisi karomat bisa nurunkan hujan susu. Masuk ke kota Aden, di anu ibuhannya pian bisa napa bib hendak masuk ke sini apa hendak ya Sidin tatawari orang wali apa hendak ya Sidin buhan mau hujanakan BP langit hujan susu itu aja kah ya Sidin itu aja kan BP mumpian kawa dasar harap tatawari orang wali kenapa ada salah jurakan Sidin itu Sidin berucap ya sama ya Sidin anzilil laban walad Abdullah dakhal adan langit turunkan susu
Ini anaknya Abdullah Al-Idrus masuk kota Aden. Kenaong sidin raw hujan susu. Asingnya ama ambil imbir gayung nanai bereteen. Ini langka aja buatnya nararajen susu onta, susu kambing ini susu langit ngene. Ada injaan hujan susu bian. Susu nang putih itu. Lain nang lain. Nang itu hujan nang itu kesan apa? Ada gunanya. Nang putih itu dah hujan susu. Dunia pernah mengalami hujan susu itu di zamannya beliau. Nah, Al Habib Abu Bakar Adni ini Sahibul Laban ini terkenal hidupnya itu mewah. Ini ulama yang tipenya hidupnya mewah, serba mewah. Beliau berpakaian mentereng, necis pakaian. Pokoknya pakaian beliau tuh bahasa orang ini glamor. Ulama yang berpakaian glamor, kendaraannya paling mewah. Kemana-mana Habib Abu Bakar Adni kada pernah menjejak tanah. Oh, kayak apa guru jar? Khaddam sidin tuh kemana-mana membawa hambal. Kemana-mana membawakan hambal. Kemana Habib Abu Bakar Adni itu hambal dibawa, disahan oleh khaddamnya. Bila sudah sidin hendak turun pada kuda, itu hambal diamparakan set sampai ke tempat duduk beliau. Kada pernah jejak tanah. Mewah kehidupannya. Pakaian beliau yang mahal-mahal, luar biasa. Wali kutub pian. Wali kutub tapi sugih. Jangan bingung melihat tuan guru sugih. Jangan bingung melihat orang wali sugih. Jangan beranggapan orang wali itu harus baju buruk, kopiah timbak patir. Kayak itu wali mau wali sugih. Apalagi di akhir zaman ini disebutkan dalam Al-Qur'an annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Bumi itu diwariskan kepada orang saleh. Apabila terjadinya di akhir zaman, di akhir zaman, maka bila pian melihat ada orang saleh, ada orang alim di akhir zaman sugih, jangan bingung, ini sudah waktunya. Ini sudah waktunya. Jadi Allah unjuk dunia ini lan orang saleh. Mun pian hendak diunjuki Allah Ta'ala macam itu, pian jadi orang saleh. Didik diri pian jadi orang saleh. Ibda binafsik. Mulailah dengan diri pian jadi orang saleh. Mulai, insya Allah Allah Ta'ala serahkan dunia kepada orang saleh tersebut. Habib Abu Bakar Adni mewah. Tapi di balik kemewahan Habib Abu Bakar Adni, ternyata beliau memiliki hutang. Ada sekalinya tahu hutang. Habib Abu Bakar Adni deh, tahu hutang. Berapa hutang sidin? Dikalkulasikan duit kita wayah ini 9M. Mulai sidin hidup, pas habis hinak meninggal dunia, tumpukan hutang Habib Abu Bakar Adni 9 miliar. Bingung anak-anaknya beliau pian. Abah pian tuh berhutang banyaknya, lagi hidup nih. Kayak apa membayari? Gampang aja sidin. Orang wali, gampang. Ini jangan diturut gini lah. Dengarkan talah-talah kisahnya. Karena timbul bulik ke rumah abahnya. Dengarlah jaguru malam tadi. Habib aja berhutang. Ini tabawa nang akal hungang nih ngaleh. Tahu na ujar guru. Hatalah kan lo kisahnya baik-baik. Ada sidin kan waktu ditakoni tadi gampang. Kena lunas saja. Bila ditakoni anaknya kayak apa bah bayari? Lunas saja kena. Pas sidin meninggal dunia, jumlah total keseluruhan hutang beliau 9 miliar. Kada kau bayangkan kita biar 9 miliar. Banyak. Ayo kada kegampangan. Mun itik 2 ikung sama liar ada aja bang. Ada lah ramle. Adalah itik 2 ikung sama liar. Nah, sama pada liar. Sama liar lain sama liar. Talinga tuh hawa-hawa sendengar. Jangan bengang lalu mak guru jalarangnya itik 2 ikung sama liar. Jurang sama liar. Ada denang sama liar kan ya. Sama liar kayak itu nah. Ya Allah, Baya Sidin meninggal dunia, apa yang terjadi Bian? Waktu Sidin meninggal dunia nih, lihat ini karomat beliau. Lagi hidup terhutang sampai 9M, bayat pas meninggal dunia sebelum pelaksanaan fardu kifayah, belum dimandikan, belum dikafankan, belum disolatkan, belum dikuburkan, ternyata ada orang sugih mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam mimpi itu orang sugih dipandiri Nabi. Si sugih, ikam hendak kada masuk surga. Hendak wahai Rasulullah. Masuk surganya bi ghairi hisab. Kada bai hitungan masuk surga, langsung dus berbuat ke surga. Imbah ada di padang mahsyar, langsung disirat sekijip mata ada di surga.
kada pakai pemeriksaan, kada pakai dicegat, kada pakai di apa namanya tah, disekat. Kada perlu menampaikan surat menyurat macam-macam, kada perlu. Dicek amalan macam-macam, kada perlu. Set langsung masuk surga. Apa ya Rasulullah amalannya? Kalau ikam hendak tuh hari ini cucuku meninggal dunia di kota Aden, lunasiakan hutangnya 9 miliar. Siap ya Rasulullah. Tak kebangun. Langsung sidin mandi begegas berpakaian tulak ke kota Aden. Karena mimpi bertemu Rasulullah itu bujur. Man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamassalu bi. Siapa kata Nabi nang bermimpi melihat aku, berarti bujuran melihat aku. Karena syaitan kada bisa menyerupai aku. Akhirnya lelaki ini langsung tulak karena yakin mimpi ini bujur, pian. Mimpi bertemu Rasulullah bujur. Kada ada dustanya, kada ada mangaradaunya. Tulak langsung sidin. Tulak. Di mana rumahnya Habib Abu Bakar Adni? Di sana jurang. Bujurkah Habib Abu Bakar bisi hutang 9 miliar? Ja anak jadi mana pian tahu? Orang keluar ke guru aja anak sidin kan mau nambah kisah orang keluar. Anak sidin kakak itu bahasanya bahasa Arab juga. Cuma nangisah kan orang keluar paksa bahasanya berubah. Bujur ka abah pian hutang 9 miliar, bujur jinya anak. Kami dah dana kau malu nasihakan, sudah. Ulun sudah mendapatkan isyarat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun yang menjamin, menjadi penjamin dan penanggung jawab hutang abah pian. Selesai urusan. Habib Abu Bakar Adni meninggal dunia, dimandi, dikafani, disembahyangkan, dikuburkan. Beliau pun bisa masuk surga langsung. Kada ada beban hutang. Kenapa? Hutangnya sudah dijamin. Hutangnya sudah ditanggung oleh seseorang. Nah, yang ulun maksud dari kisah itu, beuntungnya orang sugih nginina. Dengan sebab hartanya, ia bisa mendapatkan surga tanpa dihisap. Modalnya, ia menyenangkan hati Nabi Muhammad melewati menggembirakan anak cucunya Nabi Muhammad. Nah, orang sugih na bapala. Sampai 9 miliar sanggup ya. Nabi tahu juga, Nabi tahu juga datang nang sugih ini kasugihannya berlimpah ruah. 9M tuh sahujung kuku sidin minta datangi kita 9M ngangai lagi. Jangankan 9M kita kan nang 99 berapa aja mukanya berpikir kita. Nah, ini orang pemurah. Ujung-ujungnya orang pemurah membawa untung. Untung pian. Nah, maka dari itu malam hari ini ulun mengetuk hati pian-pian sabarataan. Marilah kita jadi orang pemurah. Sumbangkanlah harta pian sedikit barang untuk pendidikan pondok pesantren di sini, untuk pembangunan pondok pesantren di sini. Sebelum ulun mengakhiri ceramah, kepada para panitia mohon sorban ini diedarkan untuk dimasukkan ke dalamnya duit. Silahkan Anda berniat. Insya Allah siapa yang berniat terkala ingin menyumbang tersebut, mudah-mudahan niatnya diijabah, dikabulkan, hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya panitia, dikancang panitia. Ini jangan ditiringi, janganlah buat ini. Dicilingi waraka dah, Pak. Ini kita berkumpulan sedikit seorang. Nah, imbah tuntung dikulilingakan, hanyar sorbannya dilelang. Mau hingga 2 juta jangan dilabuh. Jangan dilabuh. Inggih, kancang dulu. Kancang. Anu bubuhan panitia. Ini ulun bedahulu buat lah. Inggih, nah Habib bedahulu juga. Nah, Masya Allah. Mana duitku nih? Entah gugur. Ada kah? Nah. Oh, ada. Nah. Ayo panitia, beempat ngene beempat atau berdua ke beempat kah? Udah kayak orang mangkat Hajar Aswad juga dah. Ulun 4 juga nah sedikit nah, biru aja bang, kada banyak kada. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Buate. Inggih dibuate. Kulilingakan bertaan, kulilingakan kayak itu. Ya, malaran lah duitnya. Ya, mari kita jadi orang pemurah bertaan lah. Mudah-mudahan berkat apa yang sedikit yang kita sumbangkan untuk agama, mudah-mudahan ini menjadi jalan kita mendapat ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Silahkan.